Nto. Manje. Unusela? Xa ugqiba ukutya lo uqala utya uhluthi. Nantsi induku yam. Eh? Nantsi induku. Induku yakho? Ubetha bani? Ubetha bani? Ubetha mna? Eh? Hluthi. Biwe. Ayizubiwa induku yakho. Dlala phantsi chopha pha. Chopha pha kule ngubo. Ayinobiwa tu sukuthi. Dlala phantsi yafa. Khulula kudala. Aqala utye intoni? Othi yakufundini. Oyifuni le woshi? Mandide ndiyithathe woshi, udazi ukuthi le woshi mandikukhulule le. Oyifuni mani le woshi yam. Into kafisha ufuna uyibona ne? Hlala phantsi. Ugqibe ukutya kwakho ne? Gqibe hlo chopha. Mkhaphe. Ya? Phaka yena. Ukhaphe? Ukhaphe ugqiba kutya itya. Sihamba imoto yafa. Iphi imoto? Ikhona pha phandle. Itya ke hlo uvile. Uvile nje? Okay. Uzawugqiba? Tu. Ithi tu kaloku.